tso saib sawv daws na. Hnub no ces peb tuaj mus ua teb tiam sis ho tsis muaj dab tsi coj los noj su, ces peb ho mus khawb tau cov qos npaj coj los chais yuav coj los hau noj na. Ces kuv yuav coj peb sawv daws mus saib saib cov qos no yog qos dab tsi thiab. Cov qos ces yog cov qos no na, kuv kuj tsis paub xyov tes hu qos dab tsi thiab. Tiam sis tsis muaj dab tsi noj li ces peb yuav tau muab chais li no coj los hau kom siav siav ces yuav muab coj los noj na. Nyob rau sab pem lub taub pem no ces ho twb chais tau ib phaj nyob rau pem no lawm. Nyob rau ntawm no ces kuv niam tseem tab tom muab cov qos no coj los chais rau kom tau lub phaj no yuav luag ib phaj thiab thiaj txaus peb sawv daws noj thiab. Nyob rau pem lub hnab no tseem tshuav ob peb yav nyob rau pem no thiab. Tiam sis tej zaum yuav chais tsis tas na. Yuav coj peb sawv daws mus xauj peb lub qhov cub uas npam no seb nws ho zoo li cas thiab. Nyob rau sab tom no ces yog lub qhov cub uas peb ua mov noj na. Nyob rau toj siab txom nyem kawg nkaus li ces tsis muaj dab tsi coj los ua mov noj ces peb tuaj ua teb ces peb ho muab ib co pob zeb li no coj los txhim ua ib lub ntug cub li no ces thiaj tau txawb lauj kaub ua mov noj thiab na. Kuj txawb li no ces yeej tsis ceev nws na, maj mam chim xwb vim rau qhov tias cov taws no me me thiab nws ntom kawg nkaus li ces tsis zoo rauv taws li ces nws qeeb qeeb li na. Lub tsev no los kuj qis qis kawg nkaus li, sawv daws lam nyob xwb. Ces kuv yuav tawm mus lawm, nco zoo thaij rau sawv daws saib saib tej tau roob hauv pes no zoo li cas na. Tam sim no ces kuv tab tom tawm nyob rau nraum zoov no na yom. Ces kuv yuav yees mus rau tib tej roob hav uas zoo nkauj rau sawv daws saib na. Nyob rau ntawm peb ua teb no ces ho tsis zoo li txhua qhov uas sawv daws twb tau pom dhau los lawm na. Nws muaj muaj av li no na, yuav tsis muaj pob zeb pob cag li sawv daws twb tau pom dhau los lawm, tiam sis nyob rau tej no ces nws tsis muaj pob zeb tiam sis nws qhuav dej kawg nkaus li thiab na. Nyob ze rau tej no ces yeej tsis muaj dej haus li ces mus es deb kawg nkaus li thiab. Ces kuv ho yuav yees mus lawm nram lub tsev teb uas peb los nkaum na. Lub tsev teb no ces yog lub tsev teb uas peb los nkaum noj su na yom. Ces nyob rau tim tej no nej sawv daws tau pom no ces yog ib ntsis pes lees uas cov tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tuaj ua teb nyob rau tim no na. Nyob rau sab tim sawv daws pom no ces kuj yog ib lub tshoob nyob rau sab tim no, tiam sis kuj txhais tau hais tias nws muaj av kawg nkaus li, kuj tsis muaj pob zeb pob tsuas thiab. Ok na, kuv yuav thaij tso rau tim no peb sawv daws saib. Nyob rau sab tim no ces kuj yog hais tias yog rau sab rau kuv sab xis na yom. Ces lub roob loj loj, laj roob loj tag kev nyob rau tib tso huab tim no ces tej zaum muaj coob leej ntau tus nej nyob ze nej kuj paub lawm hais tias yog lub roob Xyav Siv uas nyob rau phaj tim ub lawm na. Ho lub roob uas nyob nruab nrab no ces yog lub roob uas Faj Kham na yom. Lub uas nyob rau tim tab tom pom no ces yog roob Laj Keev no na. Ces ib ntsis no ces kuj hais tias tiaj tiaj kawg nkaus li thiab. Tiam sis kuj tsis muaj dej, kuj tsis muaj kwj ha muaj dej nyob rau qhov twg li na. Tej teb no los qhuav nkim nkuav xwb. Lub tsev teb no ces kuj yog tias peb tsis ua teb rau ntawm no lawm thiab. Peb lam los nkaum ntoo no xwb, ho peb thaj teb ces nyob rau saum no na yom. Sawv daws pom tau tias ib tsuj tsuj niam qho muab ntsis do rau saum tus tsa saum no tiam sis kuv lub xov tooj ho yeej mus tsis txog lawm saud thiab na. Ces nyob rau tej no ces kuj muaj muaj av ua liaj teb thiab tiam sis tej liaj teb no ces yeej tsis zoo li no. Yeej tsis zoo li os nej nyob rau teb chaws Nplog los tej qhov teb chaws uas muaj hav zoov ces nej ntov zoov coj los ua ces zoo kawg nkaus li. Peb tej teb chaws no ces zoo li no xwb. Kuv yuav coj peb sawv daws mus saib lawv ib daim pob kws nyob ze rau ntawm no saib zoo li cas thiab na yom. Ok, peb sawv daws mus na, kuv yuav maj mam mus na. Tiam sis kuv lub xov tooj kuv tuav ntawm tes xwb ces nws co kawg nkaus li ces tsis zoo saib li na yom. Ok, Nyob rau xyoo no ntawm peb teb chaws no ces tsis los nag li na, ces peb cog pob kws ces cog kheej li no xwb na yom. Daim no ces yog kuv tus hlob lawv daim na. Ho peb daim ces yog daim nyob rau ntawm tus ntsis sawv daws pom tias ntau ntau ib kaug nyob rau, muab peb tus khaub nyob rau sab tod na yom. Peb sawv daws kuj cog kheej nyob rau sab tod thiab xwb, cog li tej no thiab xwb na yom. Ces qhuav qhuav kawg nkaus li es pob kws tuag tas li na. Nyob rau ntawm kuv tus hlob ntawd daim no ces nyob sab tod lawv ho muab ncaws nplej lawm. Ces kuv yuav coj peb sawv daws mus saib seb lawv ua qos zoo li cas lawm, saib puas tau siav thiab. Yog ib ntsis siav ces muab coj los noj mov ces kuv li thaij rau sawv daws saib tias coj los noj li cas thiab li ntawd na. Ces kuv yuav coj peb sawv daws mus lawm nram tsev. Tej zaum cov cov kawg nkaus li lawm ces kuv yuav mus txog nram tsev kuv li thaij dua na yom. Sawv daws ua siab ntev tos na. Ok na. Tam sim no ces kuv los rau sab hauv tsev na. Kuv niam tseem tab tom yuav muab cov qos coj los tsaug, yuav muab coj los hau na yom. Ok, hau rau tom lub qhov cub uas kuv twb thaij rau peb sawv daws saib ua ntej na. Nyob li cov tej tom lauj kaub ces nws ntso kawg nkaus li na, rau qhov tias tuaj teb deb deb rau tej no ces tsis muaj dej haus li thiab ces nws ntso kawg nkaus li na. Muaj tua peb noj. Ces tam sim no ces tab tom muab cov qos coj los hau hau tas lawm ces kuv yuav ntses kuv lub xov tooj ib pliag, cov qos siav ces kuv li thaij dua rau peb sawv daws tau saib na. Ok na sawv daws na, twb yog tias kuv tseem ua hauj lwm thiab ces hnov qab muab thaij rau sawv daws tau saib thiab. Tam sim no cov qos ces peb twb muab hau siav lawm, peb twb los noj noj mov thiab na. Ces caw sawv daws los nrog peb noj su ua ke na. Tam sim no kuv yuav muab ib tsab diav coj los npo cov qos coj los tso sawv daws saib ib muag seb peb hau tau zoo li cas na. Cov qos ces yog cov nyob ntawm no twb cov kua ntshiab si zoo li no xwb tiam sis qab tshaj plaws thiab. Los xyov tes tsis muaj zaub noj thiab noj thiaj nov qab xwb na. Tej zaum nej muaj ib txhia nej noj ces nej yuav tsis nov qab li cas li na. Ok, tam sim no kuv muab tsab diav coj los npo npo tso sawv daws saib na yom. Ok, lawv twb muaj ib txhia noj tas lawm. Kuv ho twb nov qab muab thaij tso sawv daws saib thiab kuv ho nco txog thiab ces kuv, ok na, ntxim qab kawg nkaus li na. Es cov qos ces peb muab coj los hau thiab noj ntxuav mov li no xwb. Kuv zaj video no ces tsuas los xaus li no xwb, ua tsaug rau ib tsoom saib sawv daws na, ho los pab txhawb nqa kuv thiab. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj video na.